uNdlovu ozala uDlamini, uDlamini ozala uMthimkhulu, uMthimkhulu abe nesithembu kwindlu enkulu azale uNcobo, ekunene azale amawele, uRhadebe noXaba. uRhadebe ke yena uzala uZulu, uZulu azale uDlamini wesibili, uDlamini wesibili azale uRhadebe wesibili. Kuthiwa ke xa ebizwa kuthiwa Rhadebe, Mthimkhulu, ngelengele, Sibhushwana. Kukho ke indawo ethi nompundwana zintle zincinci zingazingongingwa. Aba bantu ke liphakame kakhulu igama labo. Sasinomsasazi wasemhlobo